Ni'n sôn am arbed ynni ym mhob math o ffyrdd ar y rhaglen yr wythnos hon. Ac Elwen, neis dy weld di, gyda llaw. Mae'n bosib wrth gwrs i ni arbed ynni tra bod ni'n coginio, does? Bach o feddwl. Wrth gwrs, wrth gwrs. A jyst meddwl yn ofalus pan ydych chi'n mynd i wneud saig. Be da ni am wneud heddiw ydy mae popeth yn coginio mewn un pot. Un ydych chi'n wneud o yn y popdy wedyn neu ar yr hob. Cead arno fo, a leia wedyn, da ni'n gwastraffu dim ynni arall. Reit. A be dwi am wneud i chi heddiw ydy dwi yn defnyddio llysiau ni tymor. Dwi'n meddwl bod hynny'n holl bwysig, maen nhw'n lleol, maen nhw wedi cael eu tyfu yma yn Gymru. Ac hefyd ydw i'n defnyddio Cig Oen Cymreig, sydd eto wedi cael ei ffarmio mewn ffordd cynaliadwy, sydd yn holl bwysig. So ryw fath o stiw dwi'n wneud i chi heddiw. Ond mae popeth fan hyn felly, dwi'n di teithio yn bell, dyna peth de? Na, dydy o ddim. Un o ddau o bethau hyd yn oed o'n rar fi'n hun, so ni'n meddwl, haid mynd â hynna. O, wel, dydyn nhw heb deithio, ac fel da ni'n deud, eto da ni'n dod at gig Cymreig, eto lleol ynde. Reit. A stiw, rhyw fath o caserol stiw dwi'n neud i chi, a dwi wedi dechrau ffrio'r cig, fel da chi'n gweld y fan hyn, ac ysgwydd ydw i'n ddefnyddio, ysgwydd Cig Oen Cymreig, a ysgwydd neu falle'r gwddf heb yr asgwrn yn addas iawn ar gyfer caserols yn dydy. A da chi eisiau 500 gram o gig, a mae hwn yn mynd yn bell iawn, oherwydd da ni'n dweud lot o lysiau ynddo fo. Felly, dych chi'n gwybod, dydy o ddim yn mynd i fod yn bryd trwy'r ryd. Dwi wedi gweithio hwn allan i fod rhyw 15 pint, a da ni'n mynd i gael 2 bryd allan o hwn. Reit. Felly, dwi'n credu bod hynny'n beth da iawn. Dwi wedi rhoi chydig olew fanne, a dwi wedi rhoi blawd a pupur du a halen ynddo fo. Reit. Felly, na i jyst gwared o hwn, a da ni jyst eisiau ffriod. Mae'n nwydddi arno, na i jyst golchi'n wylo. Gaf fi jyst esbonio fan hyn, nid pryd i ddau, ond 2 bryd gwahanol. Ia. A mae 15 pint, de? Ia, yn hollol. Felly meddyliwch chi, mae hynna'n gweithio allan. Dych chi'n gwybod yn rhad iawn yn dydy. A dwi'n meddwl tra bod ni sôn am y cig y fan hyn, dych chi'n gwybod, da ni'n cael nifer o bobl, a da ni'n wedi glywed lot wythnos yma yn dydyn, yn y digwyddiad pwysig yma am yr amgylchedd a be da ni fod i wneud efo cig. A be dwi'n feddwl sy'n holl bwysig i'r gwrandawyr a gwylwyr, feddwl ydy cael effeithiau gyntaf. Dych chi'n gwybod, da ni'n clywed am ffigurau byd eang o hyd. Dyna be mae'r cyfryngau yn dueddol o ddeud. Ac wrth gwrs, mae'r ffordd da ni'n ffarmio yn Brydain ac yn Gymru yn enwedig mor wahanol yn dydy. Diolch yn ffarmio dwys o gwbl. Ffermwyr yn gweithio gyda y tir. Ac felly dwi'n meddwl na dim torri cig allan o'n diet ni di'r ateb, ond bod ni'n dewis yn cig yn ofalus. Dyna be dwi'n feddwl sydd yn bwysig iawn. Ac wrth gwrs bod ni yn cyfuno fo gyda llwyth o lysiau fel hyn. A hefyd, i ni'n cefnogi'n cynhyrchwyr ni'n unan yn dyn nhw. Yn dyna'r peth. Yn hollol, mae'n holl bwysig. A mae hwn rwan yn syml dros ben. Sa chi yn gadael iddo fo frownio chydig bach mwy na dwi'n mynd i allu rwan. Dyna pam dwi wedi cael hwn yn neis y gyfrown. Ac wrth gwrs mae'r blawd na mynd i helpu tewychion dydy. So dwi am reid y cig yn ôl. Nes i am mewn 2 ddarn, 2 batch mwyn neud sicrhau bod o'n neis ac yn frown. Mae'r cig wan i fewn yn ôl. Awn ni am nionyn, 2 nionyn mawr y fanna. Cennin, drwch chi reid cennin i fewn. Drwch chi reid rhywbeth hefyd yn fedrwch rhyw fath o stiw ydi o, ond bod fi'n mynd i gyfeithogio chydig bach. So rown ni'r cennin i fewn. Seleri, dwi'n hoff o ddefnyddio chydig bach o seleri. Ydy o'n ffordd dda ddefnyddio, os ysda ti ryw chydig o hyn a chydig o rhywbeth arall ar ôl yn yr oergell, bod ti jyst yn gallu taflu fe gyd mewn? Ydy gwych. Chi'n gwybod, drwch chi ddefnyddio risait yma fel rhyw fath o sylfaen, ond taflu popeth i fewn. Brocli, a ni jyst eisiau danos. Dwi'n teimlo bod o'n holl bwysig bod bob darn o'r brocli'n cael ei ddefnyddio. Dych chi'n gwybod, mae yna nifer o bobl dwi'n gweld ddim yn defnyddio'r bonyn bach gwylod yna, sydd yn hollol wastraff yn dydy. Fi'n un o. Wyt ti? Ydw, fi'n torri fe bant. O na. Gwybod blas bach al dente, crunch bach neis ar cymffon. Moron, dych chi'n gwybod, dwi'n rhoi rhywbeth, mae gennau y fan hyn y butternut squash, reid i fewn, a dwi'n mynd pilio fo, dos am angen, mae'r croen yn mynd y feddal yn dydy, rown ni bach o foron, ond edrych yn lon sosban ar hyn o bryd yn dydy, a dyna beth sy'n wych am hwn, bod o'n mynd yn bell ofnadwy. A mae rhywbeth hydrefol neis y beth i'n neud ar fynd. Oes, yn hollol. Dwi'n mynd i roi llwyaid o jeli, cyrens cochion, hwn eto yn un Cymreig. Dwi am roed i fewn rwan gwin coch. Gwin coch i fewn, stoc,
Ti a faint bydde hwn yn bwydo wedyn de? Wel, ydych chi'n gwybod, am bod fi, sicr fysa hwn yn ddigon o leia i 6, ond swn i'n dweud, ydwch teulu o 4, a wedyn fi gynnach chi sbarion. So, swn i'n gwneud pot mawr fel hyn, pidwch y poeni bod o'n edrych yn orlawn, waan wych fel yna, dwi'n mynd i roi perlysiau fewn, bach o thyme a rosemary a cead arno fo rwan. OK, a dyna ni, cead arno fo, gadael iddo fo wedyn goginio fanna, 2 awr, a dyma ni. Mae gyna chi beth i flasu, a mae gyna i beth y fanne sydd yn barod. Triefen gloi. A na i just codi fewn i ni gael gweld, ia? Lle hawdd ofnadwy i'w wneud. O, mae'r cig yn mor froi. 2 awr, pa wres wedyn? 2 awr, wel, un ar yr hob yn mydferwi, neu yn y popdi os da chi isio, a ryw 180, rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n lyflu. Ma' hwnna'n neis. Diolch, Elwen. Ti'n glasu'r perlysiau.